así parecido. Pero hablemos ahora de otro de mis personajes favoritos. Mario Delgado. Es un político galán, simpático, con moño en la pechera y unos ojazos preciosos. Y además es todo un maestro de la comedia. O sea, junto a Eugenio Derbez es un che Memo Ríos ahí cualquiera. Ría usted a carcajada, sí, sí, con este chistín que subió este genio de la comedia a sus redes sociales. Mire. Como cuando encargas una ensalada para comer. Pero la ensalada va encima de mí, te ayuda. Jejeje. Jejeje. ¿Ya se acabó el chiste? Ya, güey. Ahí es donde nos teníamos que haber reído. Ahora, ¿sabes qué? Si hay un Jojo Jorge Falcón, ¿por qué no, Mario? Ahora tú eres Mamá Mario Delgado. O sea, así jocosón. Jocosón. ¿No? Pero qué multifacético. Tiene un ojo en la política y otro en la comedia. Exacto. Ahora, la verdad, a mí el chiste no me gustó mucho, pero sus ojos siempre me hacen reír. La verdad, eso sí me hace reír. Bueno, a lo mejor la cuarta transformación también le está pegando a la comedia y por eso hizo este chiste tan austero. En línea con la 4T. En línea, sí, muy bien. Me gusta, a mí me gustó, la verdad, más el chiste que hizo cuando dijo que el domingo no habían llevado acarreados. ¡Chistazo! ¡Ese sí estuvo bueno! Ese sí, ni un acarreado. Eso, gracias, ese que no había ido acarreados. Bueno, se ve que no puedes solito con esto de la comedia. ¿Necesitas que alguien te la ayude? ¿Te la ayudo yo? ¿Te la ayude Eduardo? O sea, ¿quieres una manita? Ahora, Mario, come, te la ayudas. Yo la verdad pensé que comía puro camote. No, espérate. ¿Qué? Si no es de Puebla. ¿Ah, no? Obviamente Mario come moscas. Ya. Las moscas esas que lo siguen desde el día del Sanirren. Ahí van, una nube atrás de él. Hay una nube. Ahora, Mario, el de los TikToks divertidos es Marcelo. Tú más bien dedícate a tratar de que le quiten el registro al PAN o algo así. Algo más chistoso. Algo útil. Algo chistoso. Ahora, creo que también pidió a Tole para darle a todos sus compañeros con el dedo, pero el dedo sin uña para que no les vaya a raspar. ¿La garganta? El píloro. Okay.